itu ngajak anaknya pindahan tapi nggak boleh. Itu sih hidung. Astagfirullahaladzim, gulantungan ya Allah nyeri. Ih. Nyeri. Itu anak liar mas. Ini kasih mikir kuliah ini ya. Iya, nyeri dia. Iteng. Iteng. Kuping iteng sebelah. Tuh kembar. 3 ekor. Mau cicing ada kamar tong bawa anak mah. Tong milu. Kembar kembar nakal.